FIFA World Cup 2022 Messi na Aroiba Oina Sannaduna Argentina bu title Louhannaba Hotnagadouri Qatar na yumbu oiduna tha asigi kundage sanaba haugadoriba FIFA World Cup 2022 da malemgi khwaidagi faba sanaroisingi manungda ama oiriba Lionel Messi na tournament asida Aroiba Oina saruk yaduna Maraibak Argentina bu title Louhannaba mijeng thamkhre Mahakna atopa trophy sing pumna maglawba ngamkhre adubo World Cup ke trophy di hojik phawba lawba ngamdre handaki matang asidadi mahaki manglan adu mangphawna bagi khudong chaba ma phanglaga ne masagi chahi kunthraga manga suraba sanaroi asina kumja 2014 da tournament asige title fangbagi khudong chaba yamna naksina lerambani adubo Germany ge Mario Götze na extra time da chankhiba goal gi matengna Brazil na yumbu oiduna pangthokiba World Cup asige final da maithi hobadage runners up ta haukiba ne final match asida Lionel Messi na player of the tournament ki mana phangkiba photo sing viral oiki adubo mahakna angang oiringai dage mangjarakhiba manglan adudi phangba ngamdana lakhiba ne Argentina na World Cup khudingmakta ayambana final yauduna lakli amasung 2022 gi edition asida so adumak final changlakani haibagi achauba thajaba thamle Copa America ki champion oikhibana title contender singge manungda Lionel Messi ki timbu yauribane tournament asigi kumja 2018 ge edition da Argentina na round of 16 da France ki makutta mari ahum da maithi hobada ge ningba kaina lehauke adubu matam adudagi Argentina ge team da achauba ahongba kaya lakle Lionel Scaloni na Argentina ge team ge head coach oirakpadage naha oiriba Telel lairaba sanaroi kaya hupsinduna Qatar FIFA World Cup ke title launaba akanba mawongda honare Argentina gi team kumja 2019 gi matungdage match kunthraga taruk maithiba nangdana yamna phajaba phibam amada lakle World Cup asida yamna phajaba form da lairiba team amana Brazil oire mamang chahida Argentina na Copa America gi title laukhibada Lionel Messi na mahaki teambu pungning thagatuna Sanglaba chahi kunipan ge matungda mai paglakhibaduda harauba phongdokhe Argentina na World Cup ke Sam Sabo ina chahi asigi anganbada sanakhiba finally simada Euro champion Italy bu maithiba pirambane Argentina gi World Cup squad adude goalkeeper da Emiliano Martinez Geronimo Rulli amasung Franco Armani ne defender da Nahuel Molina Gonzalo Montiel, Cristian Romero, German Pezzella, Nicolas Otamendi, Lisandro Martinez, Marcos Acuna, Nicolas Tagliafico amasung Juan Foytane, midfielder da Rodrigo Di Paul, Lindro Paredes, Alexis Guido Rodriguez, Alexandro Gomez, Enzo Fernandez amasung Exkel Palacios ni aduga forward ta yauriba sanaroi sing aduna Angel Di Maria, Lautaro Martinez, Julian Alvarez, Angel Correa, Gokuin Correa, Paulo Dybala amasung Lionel Messi ni Qatar World Cup sanagadaba stadium singgi akoibada beer yonba thinglei FIFA 2022 FIFA Men's World Cup ki yumbu wariba Qatar ga kupna khanaraba matung tournament asigi World Cup stadium nipan gi akoibada fencing da beer yon bada thingba thamle haina World Football Governing Body FIFA na irai numita laukthokre beer yon ba thingbagi wapam phongdokliba sigi chapchaba maramdi pidre FIFA gi statement asin hai alcohol sing fan zone sing da khaktamak yon ba yaga nei Qatar gi FIFA World Cup 2022 gi stadium perimeter sing gi akoibada yolamba du da athingba thambani hai re World Cup organizer singna soccer tournament ki stadium ni panda alcohol yon bada thingba thamle haina hiramasigi matangda ningthina khanglaba miyoi amana agency da phongdokhe ware basi FIFA gi official singna lobani haire adubunan alcoholic oiba beer day match hompuga mari sanagadori basida yengba lakadaba babok singna phangani haina phongdokhe panba yai Budweiser gi parent company AB Inbep na World Cup khudingmakta beer yon bagi exclusive rights fangduna $1 million tara pidivane company na FIFA ga lainariba partnership ase 1986 da pangthokiba tournament asigi edition dagi haurakbane
Qatarna World Cup yumbu oinaba bid tawrakpada laibak asina FIFA gi commercial partnersingbu ikai khumnagani haina ayaba pikhibani amasung kumja 2010 da bot mai paklaba matung amughanna contract sign tawnakhibane Brazil na yumbu oiduna kumja 2014 da pangthokiba FIFA World Cup ta yumbu team na hana leiramba chana kanglon sing hongdoktuna stadium sing da lairiba fencing da alcohol yonbada ayaba pikhibane Aroiba da tabi diba pumdamakpu thagachare